La peur, l'ombre de l'amour. Quand nous croyons n'avoir peur de rien, c'est que nous sommes aveuglés au point de ne plus voir notre trouille. Pour ne pas la ressentir, nous utilisons des pansements tels que assurance, pour le feu, le vol, l'emploi, l'accident, la vie, la santé, la ceinture de sécurité, le casque de moto et de vélo, les diplômes, les placements, les fonds de retraite, les cartes de crédit, le permis de conduire, le mariage, le baptême, le divorce, le siège pour bébé, les vaccins, les médicaments, les préservatifs, la politesse, les bonnes manières. En réalité, nous avons peur de tout, tout le temps. Pourquoi refuser de se l'avouer? Parce que, comme les animaux, faire voir sa peur rend vulnérable. Jusqu'au jour où l'on découvre que la peur, c'est l'ombre de l'amour. En tant qu'être humain, je suis amour pur. Dans mon corps, cette énergie s'alourdit, se déforme et constitue la matière. Qu'est-ce qui bloque l'amour, fait de l'ombre, obscurcit ma conscience et m'empêche de percevoir l'amour infini que je suis? Mon ego, la fausse personne à laquelle je m'identifie. Cette ombre devient si dense que je la pense réelle, alors qu'elle n'est qu'absence d'amour. De ma naissance à ma mort, je vis constamment dans la peur. Après ma naissance, chaque événement désagréable de mon quotidien forme un voile invisible de peur de plus autour de moi. À ma mort, je suis recouvert d'une épaisse couche de boue gluante enrobant tout mon corps, formant un masque bien distinct, avec un nom, une histoire tissée d'habitudes, de diplômes, d'aventures, de déboires, d'honneurs, etc. On m'enterre et on me met une belle épitaphe sur ma pierre tombale, avec une date de naissance et une date de mort. C'est normal. Si j'ai de la chance, au cours de mon insignifiante existence, je bénéficie de quelques moments de connexion avec mon âme, assez intenses pour me laisser entrevoir sa réalité et ses capacités. C'est tout ce dont je me souviens clairement après ma mort. Le reste est un brouillard qui se dissout rapidement avec la décomposition de mes corps physiques, vital et mental. Pourtant, la seule réalité, c'est l'amour. Il est au-dedans de moi, dans toutes mes cellules. Il est dehors, dans tout ce qui m'entoure. Ce sont ces voiles égotiques de peur qui m'empêchent de vibrer au rythme de l'amour pur et de vivre en être diésique à chaque instant de ma vie quotidienne. La peur me possède tout entière de la naissance à la mort, et chaque minute entre ces deux événements, j'y baigne. Je suis enfermée dans la trame, la matrice, la bergerie, le bocal, bref, la prison de l'ego. Examinons notre petite situation personnelle. Combien ai-je de clés à mon trousseau? Est-ce que je verrouille les portières de ma voiture? La porte de ma maison? Le cadenas de mon vélo? Est-ce que je porte ma ceinture de sécurité? Mon casque de vélo ou de moto? Ai-je des assurances pour la vie, le feu, le vol, l'invalidité, la maladie? Ai-je fait baptiser mes enfants même si je ne suis pas pratiquant? Est-ce que je reçois des vaccins? Est-ce que je prends des médicaments? Est-ce que je vais chez le médecin, le dentiste et l'ophtalmologiste? Ai-je une protection contre l'incendie ou contre les voleurs? Un chien de garde? Mon argent en banque? Des cartes de crédit et un bon fonds de retraite? Un pistolet ou un couteau pour me défendre? Est-ce que je soigne ma santé pour rester jeune longtemps? Un petit déjeuner tous les matins même si je n'ai pas faim? Je compte les calories contenues dans chaque plat? Est-ce que je surveille mes enfants pour qu'ils fassent leurs devoirs et qu'ils aient de bonnes notes? Ai-je peur que ma fille soit enceinte trop jeune ou que mes enfants consomment des drogues? C'est simple, du début à la fin de ma vie, je suis mort de peur tout le temps. Presque tout mon comportement est basé sur la peur. Mes parents, mes enseignants, mon entourage et les médias ont amplifié cette peur depuis le jour où je suis venue au monde. Je nais par la peur en me forçant à sortir parce que j'étouffe et que les muscles terrains maternels m'y obligent. J'ai peur tout au long de ma vie et je finis par mourir de peur et d'épuisement. Ainsi, le cadavre est-il le résidu témoin de ma défaite? Mais de qui ai-je donc peur? De la mort, pardi. C'est la seule peur. Elle les contient toutes. Or, je suis dièse créatrice, illimitée, immortelle physiquement. Jument ailée, j'ai toujours été, je serai toujours. Mais je l'ai oublié. C'est pourquoi je vis dans un monde d'illusions, où je me comporte comme une créature impuissante, un pauvre mouton qui se croit victime d'un créateur extérieur.
Pourtant, mon véritable ennemi n'est pas une force extérieure à moi. Il est dans moi. C'est mon ego qui choisit, pour assurer ma survie, de donner priorité à l'avoir sur l'être et de me garder sur la route de la mortalité. La peur ne m'appartient pas. C'est la mort qui a peur de mourir.